Seo a' tighinn a-mach a-nis. Ag ullachadh son an run a tha seo, run gu math cudromach dha Bobby. Agus Joe a-mach chun an làimh cheart, tha cur air an dair. 15 mionaidean aca an seo. Tha Bobby air farpais an às air na h-Alba a bhuannachadh ceithir tursan an run seo le ceithir coin eadar-dhealaichte. Is bidh e airson a dhèanamh san còigeamh turas leis an còigeamh con. Còigeamh con, dè tha mi ag ràdh, an còigeamh cù. Ceart, Joe a-nis, chan eil seo àite a nochdadh air an cùlaibh. 'S gan togail. Tha Joe dìreach còrr air 5 bliadhna a dh'aois. Sin as Bobby ag iarraidh, all the fives. An cù a 5 bliadhna a dh'aois, an còigeamh cù aige a' buannachadh farpais an aiste an còigeamh turas. Nach biodh sin math dha. Ach chì sinn ciamar a thèid dha, tòrr obair aige ri dhèanamh fhathast. Seo coimhead math gu ruige seo, na caoraich a' dol faisg air a chèile. Loidhne an ìre mhath math aca. Chan eil cus de zigzag aca fhathast co-dhiù. Dìreach a' gabhail air a thoirt an-dràsta. Seo suas chun a' gheata, chan eil ag iarraidh gum bris iad air falbh, 's gun dèan iad zigzag timcheall air a' gheata. Gabhaidh iad cus puingean mar sin. Chan eil Bobby a' toirt cus òrdugh dha Joe. Tha ag obrachadh gu math còmhla. A-nis an coimeas eadar mar a tha dol do Bobby an seo 's mar a chaidh dha Iain Brownlee mu dheireadh, bha Iain ag èigheach 's a' trod ri Gus feuchainn ri shocrachadh agus stad a chur air. Ach tha Joe rud beag nas sine, rud beag a bharrachd eòlais aige. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' sealltainn. Caoraich dìreach. Chan eil iad airson a dhol timcheall a' phost an-dràsta. Chan eil càil air Bobby no Joe a' dèanamh, 's e dìreach na caoraich a tha rud beag awkward. Ach sheall iad foighidinn, 's chaidh na caoraich timcheall. Feumaidh iad tilleadh chun an fhoighidinn a tha sin nuair a thig iad chun an sgaradh, ach tha dà gheata aca agus ruaig tarsainn a dhèanamh an toiseach. Tha sin a' coimhead math. Ceannach Joe an-dràsta. Tionndadh math a bha siud co-dhiù. Is dìreach a' ruagadh tarsainn an-dràsta chun an dàrna geata an seo. Ò, na caoraich a' sgapadh rud beag, bidh iad airson feuchainn ri cumail faisg air a chèile. Tha aon chaora a tha airson dèanamh às, tha an trì eile airson rud beag biadh ithe. Sin cunnart ann a shin, ma bhios caora a' briseadh air falbh 's an còrr dhiubh a' fuireach air dheireadh, bidh an cù airson ruith às dèidh an tè a tha a' ruith air falbh, 's a' toirt air ais. Mar a tha sin, tha iad a' cur stad air, mar a tha iad a' ruagadh tarsainn, 's dòcha gun caill iad puing no dhà. Ach rinn iad sin gun cus faireachdainn. 'S tha Bobby dìreach a' feitheamh an-dràsta gus an tig a' chiad chaora dhan a' chearcall sgaraidh agus faodaidh esan gluasad sìos gan coinneachadh mar a tha e a' dèanamh an sin air beulaibh an-dràsta. Sin gu bheil cothrom aca an sin fhathast, ma thig Joe troimhe, sin e air a dhèanamh. Bha siud math. Bidh Bobby air a dhòigh leis an siud. Joe gan cruinneachadh a-rithist, bidh iad a' dol a-steach dhan a' chearcall, mus tig iad suas chun an fhadhaig. Bobby a' dol a dh'ullachadh an fhadhaig, fhad 's a tha e a' fàgail Joe a' cumail sùil air na caoraich. Come by, come by. Lie down. Wee, wee, lie down. Wee, lie down. Uill, chan eil mi a' smaoineachadh gum faca sinn na caoraich a' dol seachad dhan fhaing cho glan ri sin aig duine sam bith eile. Tha cothrom aig Bob Iain a th' ann an-dràsta a dhol dhan a' chiad àite 's dòcha, ma thèid dha gu math leis an sgaradh a tha seo. Bha sùil air Ruairidh an sin. Tha fios aige gu bheil tìde gu leòr aige, gabhail air a shocair, agus seo a dhèanamh, uill, feitheamh son a' chiad chothrom math, nach caill e puingean. Siud an cothrom, siud an cothrom, ò! No. An dà chaora le colaran, tha iad ag iarraidh fuireach còmhla ri chèile, cha mhòr nach robh cothrom ann a shiud. Caillidh e puing no dhà, ach 's e sgòr a bh' aige fhathast, feumaidh sinn feitheamh. Feumaidh sinn feitheamh, dìreach mar a dh'fheumas Bobby agus Joe feitheamh. 'S dòcha gum bu chòir dha sùil a thoirt air Ruairidh a-rithist. Sin an dà chaora le colaran, tha tè aca a' dol a bhriseadh a' falbh. Sin e, an cothrom aca, 's iad air a ghabhail. Fuirich, fuirich a-nis, dè an sgòr a th' aca? Seo rud a tha a' cunntadh. Bobby Dalziel, ò!